كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Хаттар дара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Зуда йитар суннатехь муха ду дийцахьара аша, АллахӀ реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. БисмиллахӀ, ва салату ва саламу Ӏала набийина Мухьаммад ва Ӏала алихӀи ва асхьабихӀи ажмаӀин, амма баӀд. Зуда йитар кхечу хӀуманаш шен бакъе хиларе терра, оцу зуда йитара шен-шен бакъе ю, шен-шен правила ю, ларъян езаш, уьш лар ца йича, хатӀе хир волуш адам, хатӀе хир долуш, цунах нийса дина хир доцуш. Иштта цундела вайна белгалдаьккхина. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن». Дала вай пайхамарига: «ХӀай пайхамар, аша зударий бича, уьш буьтийла аша шайн Ӏиддатехь. Ӏиддат чохь болуш буьтийла аша», бохург, иза вай хьахор ду хӀинца. ТӀаккха иштта пайхамарига ма-аллара, вай массо а пайхамар умматига аьлла ду иза. Зуда йитар муха хир ду, бакъвене муха хир ду, вай дийцича, вай доцца хьахайча иза. Зуда йитар хир ду-кх, зуда хьайд догӀучуьра цӀанъеллачу хенахь, хьайд догӀуш йолуш йолу хан, цунна зуда йита мегаш дац, ца мегаш йолу хан хьахор ду вай, нийса доцуш долу хан, суннатехь доцуш дерг. Хьайд долчу заман чохь зуда йита мегаш дац, тӀаккха юха ша цуьнца марзо оьцуш волчу хен чохь зуда йита мегаш дац. Ай, оцу зуда йитара шен хан ю, шен белгалъяьккхина хан ю, адаман шена луъучу хенахь дӀаалар мегаш доцуш, нийса хир доцуш, тӀаккха суннатехь хир доцуш цо и аьллачу хенаш ю. И церах цхьа хан вайна ма-аллара, и зуда шен ламаз ца деш йолу хен чохь йолуш, хьайд догӀуш йолуш, оцу хен чохь суннатехь дац цо зуда йитар. Иштта ша цуьнца марзо оьцуш волчу заман чохь зуда йитар иза а нийса доцург ду. Бал муххале цо зуда юьтучу хенахь цо муха юьтур ю? Цо юьтур ю-кх, хьайд деана, ламаз ца деш йолу хан цӀанна а елла, оцу цӀена йолчу хен чохь, оцу хен чохь цуьнца марзо эцар доцуш, цхьа хан и ю, оцу хен чохь юьтур ю цо шена зуда йита лууш валахь. ШолгӀа йолуш йолу хан доьзалхочух йолчу хенахь иза оцу хен чохь юьтур ю цо. И шиъ суннатехь дерг ду. Сахьихьайн чохь, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Ӏабдулла бин Ӏумар, Ӏумар кӀанта зуда йитина, أنه طلق امرأته وهي حائض. Иза ламаз ца деш йолчу хен чохь йолуш, хьайд догӀуш йолуш зуда йитина цо. Ӏумар кӀанта Ӏабдуллас. فذكر عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏумарс и хьахайра шен кӀанта иштта хьайд долчу хьолехь йолуш зуда йитина шен кӀанта аьлла. فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар оьгӀазвахара оцу балхана. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: ليراجعها, юхаерзайойла цо иза. ثم يمسكها حتى تطهر, цул тӀаьхьа и цӀанъяллалца шеца сацайойла цо иза. ثم تحيض, цул тӀаьхьа кхин керла долуш долу хьайд цунна да деана. فتطهر, цул тӀаьхьа и цӀанъелла. فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها. Нагахь санна шена тӀаккха цо йита лаахь, цо и юьтийла цӀена а йолуш, цуьнах хьакхавалар доцуш, ай, цуьнца марзо эцар доцуш, цуьнца оьцуш йолу марзо ю иза. فتلك العدة كما أمر الله عز وجل, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. И ду шуна Ӏиддат, аша буьтийла уьш шайн Ӏиддатехь аьлча. Ӏиддат чохь болуш буьтийла уьш аьлча, и ду шуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала амар дина долуш долу Ӏиддат аьлла. ТӀаккха хӀокху аятийн тафсир деш, فطلقوهن لعدتهن аьллачохь, аьлла-кх дуккха муфассирша, في طهر من غير جماع аьлла. ЦӀена а йолуш, хьайд деана цӀанъелла, цӀанна а елла, тӀаккха жимаӀ дар доцуш, жимаӀ бохург ду цуьнца марзо эцар доцуш, вай ма-дарра дӀа ца аьлча, кхетар дац оцу хӀуманах, дика вай хьакхетийта, вай ма-дарра дӀа олу, хӀокху динехь долуш долу хӀума лачкъо йиш яц вай. Иштта и цӀанна а елла, шен хьайдах ламаз ца деш йолчу хьолера, ламаз дечу хьоле ели иза, цӀанъели иза, и цӀанъеллачу хенахь тӀаккха цуьнца жимаӀ гӀуллакх хилар доцуш. Иза и ду-кх аьлла дуккха Муджахидс, Хьасанс, тӀаккха Ӏикримас, тӀаккха ӀатӀаъс, иза оцу аятийн маьӀна. Цундела суннатаца ца догӀуш дерг, иза бидӀат долуш долу, тӀалакъул бидӀи олу цунах. Иза тӀалакъул бидӀи ду, иза бидӀатехь зуда йитар ду иза. ТӀаккха и бидӀи дерг вай хӀинца, вай хьалха хьахийра иза. Иштта кхин шен Ӏиддат лар ца дезаш йолу шиъ а тӀе хьахайо вай, иза жима хьайд догӀуш йоцуш йолу зуда ялийна, жима хилийла иза. Вообще хьайд догӀуш йоцуш йолчу хьолехь. Или хьайд догӀуш йоцуш дукха йоккха хилла къанъелла йолуш ерг, иза а хуьлийла. Цаьршинна Ӏиддат да дац. ТӀаккха, валлаху таӀала аӀлам, и ду-кх цуьнан жоп.